Halo guys, kembali lagi di Young's Computer, your official tech partner bersama Gary Julian. Kali ini kita akan unboxing sebuah keyboard yang cukup unik. Tapi aku rasa ini bukan merupakan hal yang baru, karena mungkin bagi para pemain FPS, keyboard ini sudah familiar ya, karena ini keyboardnya cuma setengah, jadi kayak gini. Nah, kita akan unboxing sebuah keyboard single-handed dari Deluxe yang seringnya T6. Ini mechanical, jadi bukan membran ya, ini mechanical, tapi aku nggak tahu switchnya ini apa. Dan dia fully programmable juga. Dan tentu keyboard seperti ini yang dicari adalah kenyamanan dalam bermain game. Nah, tapi kita nggak tahu, kenyamanan kan relatif. Setiap orang memiliki standar kenyamanan sendiri-sendiri. Nah, kita lihat nih, apakah ini sesuai dengan standar kenyamanan untuk bermain FPS dan game-game lainnya. Mari kita cek. Let's go! Oke guys, ini barangnya. Jadi dia kayak gini kotaknya, warnanya hijau sama hitam. Terus ada kayak penjelasan menunya. Ini ada foldable, bisa dilipat. Mungkin bisa dilipat ininya ya, handbreeze-nya. Terus dia bisa programmable, jadi bisa pakai makro. Terus light-nya udah RGB dan dia itu mechanical. Tapi nggak tahu mechanical apa, nanti kalian kita cek. Terus di belakangnya, jadi bisa kayak gini. Belakangnya ada menu-menu like that. Nah. Oh, ada spacebar-nya. Oh, di sini spacebar-nya. Oh, kukira nggak ada spacebar-nya loh. Oh, ada. Oh, ini. Spacebar-nya ini nih, yang putih nih. Oke, sekarang kita cek barangnya isinya apa aja. Oh, ini isinya ini aja. Nggak ada. Itu kosong. Di situ semua berarti. Alright, kita dapat ini. Dapat USB. USB-nya sudah Type C. Tuh lihat ya. Udah gak jadul pakai mikro ya, jadi ini sudah Type C, sudah braided juga, jadi awet kabelnya. Terus ini keyboardnya. Kok susah banget? Oh, coba mati. Nah, oke, keluar. Ringan ya, kukira berat loh. Ringan ternyata. Ringan. Ini berapa gram ya, nggak tahu, tapi ini ringan banget. Ini ada manual booknya. Terus kita lihat, oh nice, manual booknya berwarna. Jadi di sini ada penjelasan tombol VN nya juga tadi. Terus ada settingannya juga, like setting. Dan dia gambarnya berwarna ya, nggak hitam putih, kelihatan. Oh bagus, manual booknya bagus ini. Dan ini dia keyboardnya. Oke, keyboardnya ternyata kecil ya, kecil dan dia ringan banget. Ini yang paling aku surprise adalah dia ringan banget, nggak berat. Kukira tuh bakal berat banget, ternyata enggak. Ini kayak, nah hampir sama lah. Terus ini bunyinya apa ini? I see. Ini kayaknya blue switch. Kita lihat apakah benar. Bisa dicopot nggak? Harusnya sih bisa. Oh bisa. Yes, biru switchnya, nggak bisa lihat. Tapi aku nggak tahu jenisnya apa. Sebentar, aku cek dulu. Oh, Otemu biru. Jadi ini Otemu biru. Ini Otemu. Yang switchnya biru, jadi clicky ya. Dia berisik. Oke. Tapi ini nggak bisa buat ngetik ya. Ini nggak ada gitu. Tapi enak, feel-nya enak lumayan. Tapi aku nggak prefer biru sih, karena berisik. Cuma secara feel enak, biasa. Tombol escape-nya gede banget. Oh iya, standar lah. Ada stabilizer-nya juga. Di sini ada stabilizer-nya. Oh, ada magnetnya. Nice. Satisfying. Alright, sekarang kita akan coba. Enak nggak? Beli keyboard pasti yang dilihat adalah enak atau enggak kan? Nah, kita akan coba. Tentu aja bermain game. Kita akan main Osu. Osu dan Apex. Oke guys, jadi ini keyboardnya ya, ini warna-warni, jadi bisa diganti-ganti kayak gini. Tuh ada banyak sekali modenya, macam-macam.
Ini makronya tapi belum tak program makronya, jadi cuma pakai doang. Kayak gimana rasanya performanya out of the box. Let's go, kita akan main Osu dan main Apex. Nah, buat kalian yang belum tahu Osu, nah ini game laknat. Apa itu? Satu semua. Oh ya, not bad. Enak. Tapi ya karena yang main jelek, jadi ya. Rame guys. Ada orang guys. Oke, saatnya kesimpulan. Berbicara mengenai kenyamanan, memang kadang relatif bagi setiap orang, apalagi menyangkut masalah keyboard. Deluxe T6 menurutku sudah cukup nyaman sebagai keyboard single-handed. Untuk yang pertama kali pakai, mungkin akan terasa cukup awkward dan butuh penyesuaian, karena posisi spacebar yang agak ke bawah miring dan tombol escape yang lumayan besar. Switch-nya menggunakan Otemu Blue, punya karakter yang berisik dan clicky. Mungkin Deluxe bisa menyediakan opsi switch lain seperti Red atau Brown yang jujur, menurutku switch tersebut lebih enak dibuat gaming dibandingkan dengan switch yang Blue. Keyboardnya sudah RGB ya guys, jadi tinggal klik tombol FN plus tab, nanti model like-nya bisa berubah-ubah. Build quality udah kokoh juga, dan pada sistem foldable di wristpad-nya itu menggunakan magnet yang sangat kuat, jadi ketika posisi terlipat, dia tidak gampang lepas. Nah, apakah keyboard Deluxe T6 ini layak untuk dibeli?
Well, menurutku agak sulit merekomendasikan hal ini karena seperti yang kita tahu di 2021 ini sudah sangat menjamur custom keyboard dan mechanical keyboard yang murah-murah. Keyboardnya dibanderol di harga Rp548.000 dan mungkin hanya merogoh Rp300.000 kalian sudah bisa mendapatkan keyboard mechanical full. Tapi untuk kalian yang menginginkan keyboard mechanical gaming yang compact, sudah RGB dan ringan, mungkin Deluxe T6 ini bisa menjadi jawaban kalian. Anyway, itu aja untuk video kali ini. Kalau kalian suka, jangan lupa like, comment, dan subscribe ya. Aku Gary Julian, sampai jumpa di episode berikutnya. Bye.